Сывӕллӕтты журнал «Ногдзау» йӕ социалон сыфтыл расидт цымыдисаг конкурстӕ. Сӕ иу «Хӕдзары бадут» зӕгъгӕ челлендж. Сывӕллӕттӕ дзы сидынц республикӕйы цӕрджытӕм, цӕмӕй хӕдзары бадой. Уыимӕ ма ӕвдисынц, карантины сӕ рӕстӕг пайдаимӕ куыд ӕрвитынц, уый. Иннӕ конкурсы та зарын ӕмӕ кафынмӕ сӕ курдиӕтты равдисыны фадат ис бинонты ӕппӕт уӕнгтӕн дӕр. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 75 азы юбилеймӕ та журналы редакци фӕсидт сӕрмагонд конкурс. Сывӕллӕттӕ дзы иронау дзурынц сӕ хӕстӕджытӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджыты тыххӕй. Дзурынц куыд ӕмдзӕвгӕтӕ, афтӕ прозӕйы фыст уацмыстӕ. Архайынц дзы 15 азы онг кары сабитӕ. Конкурстӕн сӕ сӕйраг хӕс у сывӕллӕтты мадӕлон ӕвзагмӕ ӕмхицдӕр кӕнын. Видеоӕрмӕг арвитӕн ис WhatsApp-ы номырмӕ кӕнӕ журналы сӕрмагонд сыфтӕм социалон хызӕгты. Конкурсты уӕлахиздзауты сбӕрӕг кӕндзысты социалон хызӕгты пайдагӕнджытӕ. Хуыздӕрты схорзӕх кӕндзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Журнал «Ногдзау» арӕх расиды алыхуызон конкурстӕ. Абон дӕр сывӕллӕттӕн ис фадат интернеты тыгъдад нӕ сӕрмагонд сыфтыл цы конкурстӕ цӕуы, уыдоны бацархайын. Бинонты конкурсы бацархайӕн ис бинонтӕн се ппӕтӕн дӕр. Хъӕуы кӕнӕ акафын, кӕнӕ азарын. Уӕлахизы 75 азы бонмӕ цы конкурсмӕ расидтыстӕм, Уым ис дыууӕ номинацийы – прозӕ ӕмӕ поэзи. Прозӕйы сывӕллон дзуры, хӕсты сын чи уыди, ахӕм бинойнаджы тыххӕй. Поэзийы йӕхӕдӕг фыссы ӕмдзӕвгӕ хӕсты тыххӕй ӕмӕ йӕ дзуры. Ӕрмӕджытӕ иууылдӕр исӕм видеороликты хуызӕн сӕрмагонд телефоны номермӕ.